О проведённой нами работе за эти 5 лет. Была проведена колоссальная работа в социально-правовой сфере, в культурной сфере. Помимо таких моментов, как мы оказывали помощь в проблемах с Югендамтом, Социаламтом, с Ausländerbehörde, в общем, везде, где нарушались права, где нужна была вот какая-то социальная правовая поддержка, мы помогали и помогали достаточно успешно. Я лично оказывала услуги социального работника. Всё перечислять не буду, все знают, какие услуги оказывает социальный работник. Вот это вот всё, вот этим всем я занималась. Я хочу сейчас рассказать о проекте, который до сих пор не даёт мне покоя. И вот я сейчас хочу сказать родителям, которые, надеюсь, увидят это видео, и благодаря которым нам не удалось осуществить этот проект. Ма иадар шун. В городе Котбус, в гимназии этого города, нам удалось договориться с Министерством образования Германии установить в этом городе гимназии на государственном уровне урок чеченского языка как второй иностранный. Повторюсь, на государственном уровне в гимназии полноценный урок чеченского языка как второй иностранный. Нам нужно было собрать подписи с родителей, которые согласны, чтобы дети посещали этот урок. Нужно было как минимум 10 детей, по идее, но нам сказали, если наберёте хотя бы шесть-семь человек, этого достаточно, мы установим этот урок. На что нам родители этих детей сказали: «Нохчийн мотт-м ца оьшура тхуна. Оьрсийн мотт аш хӀоттабарехь, хӀоттийра оха подпись, оьрсийн мотт урок хӀоттийша цигахь». Вот как нам объяснить представителям Министерства образования, что люди, которые приехали сюда, просят Asyl от этих оьрсий, не хотят, чтобы их дети учили их родной язык, а учили этот оьрсийн мотт? У меня просто нет слов. Хета бакъду иза, Германера ду моьтту суна, со йиллар ю шуна ролик, цхьа йоӀ ю къамел деш. ЧӀогӀа догӀу нохчийн мотт Ӏамо, хӀума вовшахтоьхна хилла цара. Ну, нохчаша дӀабаьхкинчарна оьшу со, и чӀогӀа хаза къамел до цо, шоьга ладогӀийта лаьа цунна. Иза массахьа а долуш ду. Тахана кегийчарна эшар, ца эшар бохуш дац. Иза баьӀна юккъехь цхьа кхо-виъ вайна ваьлча тоийта деза вай кегийчу нахана юкъа бан иза. ХӀо вай лелочу балхаций бала а болуш, нохчийн маттаца бала а болуш, нохчийн гӀиллакхций, гӀуллакхций бала а болуш дахьа. ТӀаккха уьш бу шуна кегий нах. ВаллахӀи, биллахӀи, ас сайна хетарг боху шуна, суна хоьттина сурт боху ас, дӀавоьдуш, схьавоьдуш, гӀиллакхе вистхуьлуш, хьо вогӀуш ву, воьдуш ву, шуьца хӀун хуьлуш ду, ваши соьгара хӀун гӀуллакх хир дара те, важа бохуш, такси тӀе хьайн гӀуллакхе дӀасавахча ма ца хуьлу, даим машен ма ца хуьлу, ахча хьаоьцуш дац. Автобус тӀехь тӀе а волий, цхьамма дӀалахь хьоьху догӀана. ТӀаккха и цхьа нах хаза нехан санна догӀана, хӀокху гӀуллакх бала а болуш, тӀаккха хӀокхунах дог лозуш, сагатдеш бу. Дела реза хила шуна, Дала сий дойла шуна. Шу сагатдарий, шу ойланашкий хьаьжжа, Дала ша жоп лур ду боху тӀаккха. Дала вайна гӀо дойла эс тӀехь. ТӀаккха хӀара Жамурзаев Салман, хӀара Ӏилманча, тӀаккха кхиболу Ӏилманчаша вай вовшахбечу хӀуманийн. ХӀокху некъехь аса хӀокху чохь гойтур ду шуна роликехь, хӀара дукха яххалахь шиъ йина, йоккха доьгӀна, чу йиллуш яц кхин, гӀирс ледара бу сан. ХӀинца ледара бу. Ну, хир бу цхьацца болчара шаьш оьцур бу, тобийр бу боху. ТӀаккха дерриге со да ца кхуьу, редактировать ян еза, ва яккха еза, тӀаккха къамел дан охьахаа веза, ТӀаккха догӀун догӀу конференци тоя еза, журнал цхьаъ чекхдаьккхина, хӀинца керланиг тодеш ду кхин, тӀаккха эццахь блок юза еза. Иштта лара ца ваша, тӀаккха шу суна къинтӀера довла, накъостий, иштта тӀебогӀуш, кӀезиг-кӀезиг богӀуш, тӀебогӀуш бу. ТӀаккха Петарбухехь волу и накъост муха вахана аьлчи, цхьацца берш бийлира тхох, бакъдерг дийцича. Валлахь, Ӏама ца Ӏийра Асланбек, хьан хууш доцучунна, и, ой, цхьа ца оьшурш ма леладехьа аьлчи, и хьалаьцна дӀа а лелош Ӏаш, тӀаккха нийса хьалаца а ца хаьа шуна, я лело а ца хаьа шуна аьлла. Хьожуш хилла кхара догӀун, хьалха соьца къамел дичи, лелочун. ХӀара хӀун белхало вахана аьлчи, и хӀума лело ма хаьа цунна, и хӀума тоя а хууш белхало ву хӀара. ХӀара вай университете дӀахӀоьттина, вай группе юкъа а веана, хӀинца и гӀирс хилчхьанна, вайна веш хӀума а дац. Но бакъду, аппарат шен ю аьлла цо, ехаш зуькар ца лаьа, уьш-м гӀалахь йолуш яра иза, Нефтяной чохь ю, кхечахьа ю. ТӀаккха эша Ӏецуьйр болчу вахана йогӀур ю, хьалха санна, дийнахь 50 тысяч делира-кх ас цунна. Хьалха 20 шо зу яьккхина ма яра оха тӀера, но дуьйцуш дацара, цхьа хабар ца дуьйцуш, Ӏад а вай хӀун ду хаьа хӀокху бухахь, тӀаккха аьлла. Но иштта стаг ву хӀара. ХӀокхо вай белхалой Ӏамор бош бу. ХӀара цхьана дийнахь юкъавеана вац хӀара. ХӀара догӀна Нохчийчохь а Ӏийна, цхьа уьш Кавказехь а, хӀокху нохчпайхамар болх изучать беш, вовшахкхетар юкъахь коьрта хир волуш ву хӀара. И болх, и сурт даккхаррай, и мичахь хӀун ду хааррай, и гӀирс тоба хууш нах бохуш ду. ХӀара воцург кхин бу. Иза шуна кест гур ду, иншаллахӀ рахьман. ТӀаккха гӀирсаш, бакъду, оха тахана багарбинарг, цхьа 5 миллион герг ахча деза тхуна и хӀуманаш эца. ТӀаккха уьш ца хилча евр яц, уьш цхьацца наха гӀо дийр ду аьлла, эца а эцна. ХӀара-м хӀун дер дара, хӀара цхьа меттиг кегарх тоьаш ма дац тахана. ХӀокхунна го кего безаш ма бу. Масала, и хилла шахьарш юьйцуш, Эртангу хӀун ду? Сехьа Гуьмсехь йолу Дадиков хӀун ду? Анна боху город хӀун ду? И хӀума цхьаъ дитина Ӏад Ӏарх гӀуллакх хуьлуш дац цунах. Цкъа тахана юьхьар лаьцнарг Макажойская котловина аьлла, и Макажа йолу, и хӀума долу и ду, тӀаккха кхидӀа тӀехь белхаш а беш, Ӏалашо ю вай. ТӀаккха и вовшахкхетар дона, дӀо, иза Тибете кхаччалц дӀадахар, иза кабардинец ву-кх и Ӏела бохуш, хьалха цига хилларг а шуна воцуш хеза хир ву къамел деш. Цо ша вогӀу аьлла, иза виго тхо цхьа иттех стаг цига дехьавала кечлуш ду. ТӀаккха тхуна Китайхь нохчий шаьш тӀебогӀур бу аьлла. ТӀаккха Афганистана цхьа иза пуштунех орца тӀедогӀур долуш ду Ӏилманчаш вайна. ТӀаккха Пакистана и цхьа пхи-ялх стаг цигахь вовшах а кхетар волуш, тӀаккха цигахь хаза нехан санна, и пуштунаш бохуш долу и къам, иза Афганистанехь Ӏаш бу уьш, Пакистанехь Ӏаш бу уьш, и Тибет долу и граница дуй цара къуьйсуш йолу меттиг, цигахь Ӏаш бу уьш. Уьш нохчий бу. Цара буьйцуш бу, аса хьалха лурчух а элира, тохка а элира, цара буьйцуш болу мотт вай мотт бу. Уггар а дуьхьал вай хаза дешнаш дуй. Аса хьалха а элира, зудчух хазниг олу цара. Цицках писов олу цара. Кхетий шу? И уггар вай догӀун цхьа дезий хаза долу дешнаш лардина и мотт буьйцуш бу и нах. ТӀаккха иштта цхьа дехьа-сехьа, Китайх хилча, Китайна кхетта, вукхара важа кхетта. ТӀаккха цигара и делил вайна оьшуш ду тахана. ТӀаккха и болх бу вай беш. Кхин хӀун ду вай деш ду? ХӀун кечдеш ду? Тахана хьажал шу, со хаза нехан санна самукъадаьлла ву, хӀунда ву хьуна аьлча, ас хьалха гайтарехь а элира шуьга ду. ХӀара суна тӀехьа болу куззий, беза куз олу хьуна ду. ТӀаккха палассий, датин и стангай бохуш долу и хӀуманаш дуй, уьш вай тахана кал ца даьхча гӀуллакх хир долуш дац. Дац уьш вай. ХӀинца Раиса Садаевай, кхин цхьа Раисай, и кхоалгӀаниг и зуда йовза ца йовзу, но хаза болх беш ю иза. Уьш уже дона, и стенгаш тега а тоьгуш, и цунах болх хила дӀагӀуш бу. Ну, и кӀеззиг ма дай, и кӀеззиг ду. ТӀаккха аша цхьа ахчанаш шайн хӀума долчу наха эс тӀаьххьа шайн цхьа чоьнаш той, чоь йоккху шен цхьа, ша чохь шен болх беш йолу чоь той. Аша цхьа кӀезиг дакъа а лаьцна хӀума ца дичи, гӀо ца дичи, и алсам дӀагӀур дац. Масала, аша заказ йичи, оха болх бийр. Тахана суна ваьлла-кх цхьаъ, кхоъ истинг заказать ди цо, ца ди мух-мухху, тӀехь болу буста маьӀна долуш, дийца йиш йолуш. И кхоъ истинг дийна Ӏийр ма вац со цунна. Аса юххехь дона тептар охьадиллар ду. Масала, муха, и бустам тӀехь дерг хӀун ду, хӀун боху, дерриге, и цайлла дона, дийцар ма ду эс тӀехь дерг. И дийцар аса охьадиллар ду. Эс стага и истингаш мух-мухху заказ дина дац. И соьлла, ну, 12-13 шо воккху и соьлла. Но и хӀун стаг ву, цӀе тахана аса ца йоккху цунна. Догара пурба ца делла де. И дера ву 89-й годехь Дамаскехь нохчий, гӀалгӀай къоман гайтар гойтучу хенахь уггар чӀогӀа гӀо динарг Дашукаев Муса изий. Шен вахарехь даима тхо кегий долчу хенахь, тхан тхьамда а хилла, эс тӀехь болх бина стаг ву. Совет Ӏедало хьакхийна дӀа ца воккхуш дика вити? Дала гӀо деш, хьан даьхкина. Таханлерчу дийнахь юха а же Ӏе йиш яц хьенех болх бел, кхидерг наха Дала мукъалахь вай дӀадолор ду, беркат дер ду, са чу кхо истинг делла, тӀаккха ахь гӀо делий хьайна аьлла. Сан йоӀана дона хьалха охка, и хӀуманаш йийр ю ахь, лерг охка хӀуманаш йийр ю ахь, доьхка а дийр ду ахь, хӀокху юьллуг йийр ю ахь. Уьш эца базарарий, интернет чуьрий эца ца луш вац кхин стаг ду. Эца Кубачи вахана, кхечахьа вахана, цигара я ца луш вац, шорта ма ю мастерской. Со соьгунна бах хаьий шуна? Дера бах, ас нохчийнаш йийр йолу дела. Нохчий бустам бийр болу дела, тӀаккха и йина ца Ӏаш, ас и гойтур ю шуна догӀаьча. И йина ца Ӏаш, и бустам тӀехь, эс бустамаш тӀехь долу суьртий, и хьийзарий маьӀнаш дуьйцур ду вай. Уьш хӀунда йохкуш хилла? Уьш хӀунда еш хилла? Ва, хӀун дарба долуш хилла? Хьажал шу, лерга ухкуш йолчу хӀуманаш тӀехь болу тӀулг, масала, муьлх-муьлхха хьанна-хьанна мегаш бац. Массо а стагана шен тӀулг бу. Ца хилча, корта лазар бу, аллергия хир ю, кхидерш хир ду. Безарх пайда бац, бриллианташ, дашо дети дезарх пайда бац. Лело мегаш дерг ду, ца мегаш дерг ду. Динехь и чӀогӀа охьадиллина ду, чӀогӀа бух болуш хӀума ду шу, бусалба динехь бац иза. ТӀаккха сахийнар болчу нахана, кхин цхьа кӀезиг соьл кегий болчарна дагадохур ду-кх, вай аганашна оьхкина чӀижанаш ма дарий. ДагадогӀий шуна, можаниг дара, цӀениг дара, кхидолу тӀулгаш вахкара вайна таттал нанас. Цуьнах хӀун олу? Цуьнах камнетерапия олу. Кхетий шу? Эчигах металлотерапия олу. Беснех цветотерапия олу. И доккха дуьйгӀна, медицинский агӀо, Ӏилма ду и. МолгӀанаш даарх, кхидерг даарх тоьаш дац. Бесни шен болх бу, эчиг шен болх бу. Цхьацца болчара ойла йо, делахь и карош йолу хӀуманаш дуккха хеташ дуьйгӀна, пхьаьрса йохку хӀуманаш, цӀеста хӀунда хуьлу те ван? Делахь а вай дайша дуьйгӀна, цӀеста мичахь йилла еза, тӀаккха, дихкина тай эр ду-кх цунах дуьйгӀна, тӀергӀий, бамбий тайно хӀу дой, дегӀа тӀехь бай вай. ТӀаккха эт маьӀго хӀу дой, ахьар диъча хӀу хуьлий, дама диъча хӀу хуьлий, бача кхаьлча хӀу хуьлий, и дика хууш хилла. Вай дайшна хууш хилла, хӀокху чохь доьгӀна, анальгин, пентальгинаш ца мел вай дайша доьгӀна. И хӀуманаш калдаха дезаш ду. Эс тӀехьа вай тахана хаза болх беш, Лом-Ӏели ву, Дала аьтто бойла цунна, кхиссина шен доьгӀна, гӀалахь йолу аптекаш дӀа а яхана, Ведана хьала а вахана, шен цӀахь молхо, кхидерг деш, хаза нехан санна нахана пайда хуьлуш. Цуьнах хьакхавелларг вуй, и тӀекхаьчнарг, эр ду вай. Пандеми йолчу цхьаъ велла вац. Доккха делла ма ду, доккха Ӏалам ма ду. Цо хӀун деш ду? Муха деш ду? Лом-Фарм аьлла ю шуна. Цуьнан фирмаца, хӀинца кӀезигашна рекламе гӀерташ воллуш ву и. Лом-Фарм. Делкъа цхьаъ-шиъ институт яьккхина, тӀаккха доьгӀна, цхьацца вай доьгӀна и воккха хьаьжи, цо медицинский яздина цхьацца шиш хӀума гайча, меттехь кхоьссина важа долу хӀума дӀа а дахийтина, иза тӀехь болх беш ву кӀант. Цо маз йо шуна, мала-малхо а до шуна цо, дегге цӀена хьаэцна лаьттарий, гонахьарий, диттера, бастера, кхечахьара хьаэцна малх ду шуна цо лелош дерг. Ца хуучарна хаийта боху вай. Вай и хӀума дан вовшахтоде хьажал, цо хӀинца таханлерчу дийнахь и станг заказать дичи, тӀаккха деши, дети хӀума заказать дичи, уьш ас йо, тӀаккха уже нохчийн къоман ю хьалар охьайилла, я ма яц вайн тахана. Музей дӀаяьхьна, кхиерш лачкъийна дӀадевлла, бу боху мастерш белла, Басханов Азамат ву, Строгановский чекх а яьккхина. Тхан хенара а волуш, сол 2 шо воккха хӀума яц суна, я 4 шо ву хаьа суна. ХӀинца мичахь волуш хӀума ца хаьа суна. Хаза нехан санна доьгӀна, и дашо дети хӀуманаш еш, пхьар ма ву и. Белхаш гуш бац-кх. Эццахь доьгӀна Петропавловкера цхьаъ. 2008-чу, 10-чу шарахь йина хӀума гагойчу дӀайолийла, хӀинца и цуьнан бакъ дика хан ю суна, и ган цхьа иттех шо мара ду, болх кхин дӀабахана бац. Цо динера, зударий доьхка а динера, ас цхьа меттиг яьллачухула, сурт гойтур ду шуна. Хаза болх бинера, кӀантана а Ӏамийнера, но и дӀа ца даха, хӀунда ца даха? И цуманца бала болуш, хӀара ас шуьга вуьйцуш волу стаг санна доьгӀна нах ца хилар ду. Вай доьзалш дезар дарий, дӀасабо и хӀума ма дац и. Туькана йохкумаш, дӀо шира, цхьа дукха еш йолу хӀуманаш яц уьш дан. Уьш, масала, муха хӀуманаш йогӀу аьлча, ша дуьнен чу цхьаъ бен я йоцуш, юха еш ерг цуьнах тера а хир йоцуш хӀуманаш ю уьш дан. ТӀаккха и тӀейоьгӀначу хенахь, и лелийначу хенахь дарбане хир йолуш. Кхетий шу хӀун ала гӀерташ ву? Таханлерчу дийнахь хӀара ваьшна тӀедухуш долу хӀара кӀадинаш дарбане дерг хаьа вайна, доцург хаьа вайна. Хьанна-хьанна муьлх-муьлхха кӀади мегаш ма дац. Бос мегаш бац. Иштта и хӀуманаш ду хууш волу дела, эцнах суна и хаьий хууш де бахца вай. Кхетий шу? И стангаш муха ду? И стангаш тӀе герз дажа хьала олу ца мегаш дерг ду пенах дӀатухуш. Байракх аьлча муха хир дара? Нохчийн къоман байракх. ХӀора тайпана, хӀора дон тукхум шен-шен дон дӀатухуш бустам болуш, и дӀо Европехь, и цу графтара хьаэцна и штандарташ вайгара хьаэцна хӀуманаш ма ду уьш, вай дай хилла хӀуманаш ду уьш. ХӀора исс танк, хӀора эца исс ган дона, шен и ган мичахь ду хууш хьалатоьхна хилла. Танга аьлла дона, до казахаша хьаэцна, ахча а дина, цунах кхидерг а дина, танга аьлла хьалха. Исс танга вай, исс га вай ду, а танга церий ма ду, бустамаш ду, кхидерг ду, но эццахь Ӏийнарш а доьгӀна, и пачхьалкхаш вай кеста юьйцур ма ю. Цхьацца болчара олуш ерг, ой, и хӀуманаш казахий а ма ю, до, суьйлий а ма ду, исс тангаш вукху, ду дера. Дера ду. Церан шайн кепара ду, вай вешан кепара ду. Вай мотт санна, вай гӀиллакхаш санна, и исс тангаш гуш ду, шен амал йолуш, шен бос болуш, шен тӀамаш йолуш. ТӀаккха иза, бакъдерг дийцича, цхьана хенахь совет Ӏедал долчу хенахь оха гӀеххьа меттахӀоттош дара, ну, хӀара тӀом баьлла, и дисира. Масала, аса вай краеведческий куз бара. Керамика яра охьайиллина, нохчийн къоман керамика, келлаениг, Адаев Ӏийсас АтагӀара, Дубовлара, кхерамаш ечун коьрта художник вара и.